imagine toute la nuit netta yettṣeggim. Mais ur d-iṭṭif ara ula d yiwen uḥutiw alammi d imi d-imlal Lmasiḥ. I d-iḍra le miracle i ɣ-d-ineḍren. Oui, mi tenniḍ Pierre, Bulus, yemlal-d Lmasiḥ, yella netta d yimeddukal-is, ruḥen ṣeggden. Ṣeggden toute la nuit, ur ṭṭifen wara. Ur ṭṭifen wara. Mais taqsiṭ-agi, c'est un miracle. Mi ara nwali, am akka d-tenniḍ, armi d-yemlal Lmasiḥ i d-yeṭṭef lḥut. Donc avant yessin Lmasiḥ, taqsiṭ-agi mi ara nefhem, fehmeɣ une chose, fehmeɣ une chose, parce que ṣṣbeḥ-nni, mi t-id-yufa ixeddem icebbaken-is, iruḥ-d ɣur-s, yenna-yas, sebɛed ciṭuḥ taflukt-ik, yenna-yas teɛliḍ icebbaken-ik. Donc taqsiṭ-agi nessen-itt i merra. Donc ma qiḍ aṣeggad déjà netta d aṣeggad, yesɛa l'expérience, yeẓra ad tesbeɛdeḍ ciṭuḥ taflukt, amek ara d-teṭṭfeḍ, mais d Lmasiḥ i s-d-yennan. C'est-à-dire, yenna-yas a Sidi, commence à raisonner, s ixemmimen-is et tout. Amek, toute la nuit nekkni nettṣeggid ur d-neṭṭif ara, ad tesbeɛdeḍ taflukt-ik kan, kan, yenna-yas mi ɣef wawal-ik. D awal-agi, vraiment, qui m'a frappé, iɛeǧben. J'ai remarqué l'awal-agi, parce que la parole de Dieu, ma ɣ-d-tini ḥaǧa, on doit pas le, amek ad d-tiniḍ, yeqqar ad nleḥḥu s les raisonnements. Ad nleḥḥu ɣer ḥsab akken ixeddem la parole de Dieu. La parole de Dieu, par exemple, semmeḥ, ad semḥeɣ, même si j'arrive pas, mais puisque tenniḍ-d, a Yasuɛ, puisque tenniḍ ɣef wawal-ik, ɣef wawal-ik ad ḍeggreɣ icebbaken. Donc, mi ara naɣ awal i wayen i ɣ-d-iqqar Lmasiḥ, dinna i d-yettili le miracle. Même si j'arrive pas ad semḥeɣ, c'est un exemple, entre guillemets, kan ssmeḥ-agi i d-nefka, mais deg waṭas n leḥwayeǧ, Rebbi yezmer ad d-isuter beaucoup de choses, mais Rebbi ur d-isuter ara des choses umi ur nezmir ara, parce que d netta i t-accompli deg-neɣ. Mais ḥaǧa i iɛeǧben ar Pierre, yenna-yas, mi a Sidi, ɣef wawal-ik, ad ruḥeɣ ad ḍeggreɣ icebbaken. Donc, yuɣ awal, d acu i s-d-yenna Lmasiḥ, yettkel fell-as. Donc, iruḥ iḍegger icebbaken-is, mi iḍegger icebbaken-is, nwaya cḥal lḥut i d-iṭṭef, nwaya même, isawel même imeddukal-is, yaw, yaw ay d-ɛawnen, parce que mačči d ayen ara d-ijbed weḥd-s. Donc, taqsiṭ-agi ad tt-nefhem sur une base belli à chaque fois ara yeqqen ẓer belli à chaque fois ara nili nɣer la parole de Dieu neɣ l'évangile, yeqqen ẓer belli c'est Dieu qui nous parle. D Rebbi i ɣ-d-iheddren. À chaque parole ara nɣer, d Rebbi i nekkini mi d-ihedder. J'attends pas, bien sûr, Rebbi ihedder-d, ad k-d-ihder d'une manière avec son esprit, avec un frère, avec l'église, avec le prêche et tout. Mais à chaque fois, l'évangile, à chaque fois, la parole de Dieu, il nous parle. Il nous parle. La parole de Dieu, il juge nos pensées, il juge, c'est vraiment notre situation et il nous donne des solutions. Donc, à chaque fois, la parole de Dieu, par exemple, ben, l'évangile, la Bible, eh ben, Rebbi ad ak-d-yehder, ma tliḍ l'évangile, ur teẓriḍ ara acu i k-d-yenna Sidi Rebbi. Donc, c'est ça. Donc, mais ɣef wawal-ik a Sidi, ad ḍeggreɣ icebbaken.